ta me hembang sialam polote hem sialam polote rata thengno che bang nang set ku pie pol lok bang sini tumang ke non bang ke ada news ke theklong pen mane imang muson se dokok lo ada inut sorlo aka preka hem mane ka chubuchi tang alo so phanle ka preka hem amunit ko somsi lam kai no mate akam kai no alang le phan ke ther ke hap ke dopon kok lo si patu he jong council long akit he lo officer lo ta ke thek nai bang ko si ka do beta hok lo la pen jakong ta ke do bang lo ko si hok lo boy pits tame la sona munit le inut so lo phan alang man pi thek the pen ke ther ke hap hem siang bong lam pen ro bang la bang ke ning duk lo la bang ke ko pi pot si alang tum rat theng no la an bang nang set la hem si alang ko pi pot si rat tum man pa ching nang kok lo alang ni ka chuma tha tong ke chok che det ma mate alang li phan ko pine akisung som do kok ma jate mane alang tum hem si alam pen hem ko mane hem bang along hili pon pen ke ther ke hap dam hili pon pen hili amu kapa ik dam ko pipon ne alang sung krung son do kok ma jate hili amu kha bang ke receive amu kha bang ke alang sung pik an lo che sep un ede lo che sep thai we de lo puan ansi hunit tum ke kachirung rum tang ja alang li labang so a hili alang license do ta hai mene tame license ke do hili po same ko mane hem dam pen hunit hejan public lo lake general munit lo alang tumke ni tumke tame general munit da hem normal munit da hem kid dam pen hili ga man pen ke ther ke hab dam hem sialam pen puang la ba chokche mane kopine hem sial solam so affair pot polam sido alang ni ke ningji pon handak do la son pulote non ni tumang ta kamang mudo kok lo alang phan pen si ke affair ka alang pen si pilo kache fair roma mate anut ka prepen ka fair do si akakala solong kache jok do na potong hala phan ka theng lo hala so bang ni tum news lang stame budi dam pame me dalo nang li inut officer lo lang li student phana ke me si thanang ji na employee phana ke me thi thanang ji tangte non nang li me thang character la son pulote nang li ko pilo than lang ke na lang li ka theng so le phana lang li lam khai no pate jakong rang tho phut pen alang li ka theng hala bang ke ni tum bang ke chedon nonde athema so arlo pote sivet lo alang tum hem sieng bong ke chok che do pote chepa ke ngon rata theng lo ke ban ja kam sabe nona bang ke ni tum pilo chok kha ko council long yang si ka bing lo Thomas council la pen inut KACC officials do putang te KACC lang chukomar sa tumma phan ke saike claim si BD suri si chan chemum ponang po bonds the non bank ke receive kang tang pen ke thar ki abasi asai claim rong lu putang te KACC aphan ke rat atum ke manpeng si pibon bang abet pu putaning je pontu la office long ake the long yang si atum pen yang si la son ke ja polote therak me lo council office ke itum pudan bang ke hijim me lo la so council phali itum pudan mi bang ke itum ka pik nang edim ada ke council bote nu chirok tok nang edim same non la son la daka along ke do tum nyong si la son ka chuma tha akai no kam ram lok se chuma tha pulote ke thet ke hapen chenglok besadari pen chenglok menglang nu lang pen chenglok asai lok se claim bote man si pibang lo council phange lapen KACC secretary ACS mukul kathara long kedo receives tame law and order atum pen pariding ponangji lapen la solam ki aputhak sami raikom sa ki atum pen ritar lipamisi aruna teng pen sai ponvek nangji pusi KAWJF MIP sangpi biolot BP pen parangke thing do ningji pon ko mane la so receive bangke prabjin pen law and order atum labang sis nangji lapen kopie por aputhak si la an la tum step de nangka mangala hem phutum jongsi lam hoi pilo by fire pilo putal so fire lang tum register pensi aronon teng verita lip nangji jate mane mo phi anu ka prek alive along ta la so mane ka phire ka thire ka chether chap ave je pan bangke arona teng pen lang tum lo en order rong nam lo posi arona teng pen la lo en order rom ta ritali pa mekana po lo en order rom ta amu officer pole hekle ma hedet ne bhairat la so lama hekle ma hedet ne bhairat la so lama ngode nangji lo onte lo arona long ke aron lo dake plan ave ke do ave officer ave alenge thebe politics ke thebe lo dake pa humman na po aron ke aso posi arona long porsi alang tum already ada FIR cipi dang sai tum nangta hala ahem putum ko son si ham hoi bima so teng ben kam claim pina po la ambelo tapen muni tum ke
litum kelang bom lake Malong News 24/7 ham phanga pharman klar da kabirta.